Joey, bo ta bai partisipá na e kampionato di MMA i kickbox pa amateur na Hungaria, na Europa. Bo ta prepará? Sí, sigur. Mi ta prepará hopi bon. Nos ta train hopi duru, hopi siman, hopi luna, anto nos ta ready p'e. Ta un biahe basta grandi, bo tin ku bula na Hulanda, despues bo ta bai ku bus òf ku trein na Groningen i despues ku bus bo ta bai Hungarije. Sí, no, ta un reis hopi duru, pero mi ta bai hasié gewoon, anto despues mi ta bai bringa, dus mi ta ready. Bo ta ready? Kiko bo ta verwagt? Mi ta verwagt hopi, hopi, hopi bon fighters tambe, paso tin 34 Diferente pais ku ta pais sí, ku ta partisipá, anto ya, souiso tin hopi bon bringadónan, dus mi ta gewoon, mi ta excited pa wak ki tin. Bo ta bon prepará, bo ta hunga pa MMA i ku kickbox. Kiko ta mi, kiko ta e deporte mas mihó pa bo, MMA òf kickbox? Mi ta kere MMA, pero ya eigenlijk tur dos, tur dos mi gusta mes mesun tantu, pero MMA ta mas dushi paso tin hanskun chikitunan, anto bo por bai riba ground game tambe, dus bo por wrestle, bo por hasi elbow, dus esei mi gusta mas. Pero e ta mas peligroso si. Hopi éxito. Nos ta spera, ya, na nomber di henter Kòrsou ku bo ta logra i bo ta bira kampionato mundial amateur pa MMA òf kickbox, pero hopi éxito. Si, danki. Mi ta spera tambe, anto mi t'ei pa representá Kòrsou. Bon, danki.